Næsta svið þrautreyndur vopnfirðingur sem stígur nú á tónkvistlasvið í sjötta sinn. Hún ætlar að flytja fyrir okkur lagið Saving All My Love For You. Þetta engin önnur en Gabriela Soul! Ég heiti Gabriela Soul og ég kemur frá Málskólanum á Laugum. Ég að taka þátt í sjötta skiptið á tónkvísl. Uppáhaldssöngvari minn Michael Jackson eða Whitney Houston. Ég ákvað að taka þátt í tónkvísl af því þetta síðasta ári mitt í framhaldsskólanum og ég búin að taka svo oft þátt að mér langaði að klára því að taka einu sinni viðbútt þátt. Ég hef sungið frá því að ég man eftir mér. Ég mjög spennt fyrir keppninni. Lag númer 9, Saving All My Love For You, Gabriela Soul.